Mo ma bai. Film tho na sum na mu ho kona na sa ham? Jao chu bai. Chi thi pa vang hi jao mai thei na. Bon a vang hi lou na bai. Okay. Chi thi pa vang hi. A si jol ning chun hoilai pen na sa a? A si jol ning chu toilet la, toilet la. Mut ko na bai. Okay, okay. Acha, acha. Okay. A phatchom e na. Phatchom chu. Film tho phatchom tho e boi. In thau chu ka lhung tauvin, chulai hi hi in. Nop se le. Song hi hin. Tuni nikho hi video chu guntah a semna chu aum thei behseh tapon, ajeh chu boina tamtah kinei ji jeh hin, kibol man pon cha hi. Tuni hi thei le thei lou tia chu actor Albert Misao ama hi tuni hi kaga visit got mai mai hi in. Chuchu, ain la ngai tabang bang a kahung kimanchah uvem ti chu neina vet diu hin tin. Chuchu, tua nung langa kimu khu amaho khu hi in, em lha uvem chu. Tang hin lampi jong alhu hin na, jong le. Ngailutna jal chu kache diu ahi tai tua hi. Kalhun lang le na veu te o. Albert Misao te in chu kilhung tan. Chi le in mu hi in. A car jong lai min na. Ne car neo jong lai ni. Sa hi. In jong anei. Chi YouTube a jong chu imu diu ahi in. YouTube a vang chu. Ama YouTube a chu namu diu ahi in. Cha chu. Tua hi amaho in kalhun ta jeh a chu vlog neo khat kan bol ding tin. Car jong hoi. Chu. Chabi jong um den kit nalai. Yeah. In u hin chi. Ka loipa. Ahoipa. Ama hi Albert a dinga hi, Albert Misao a dia api hi in. Api kum ijat nei tam? 70. Ko ki te lo da mo. Oh. Gal the va ka pin hi ana, Japan gal the va ti va chu na. Lang jo na, na ga to phei diam. Na ga to phei jo diam lang a. Tuni hi unexpectedly a chu. Kholai vah tobanga Albert visit ka nei hi in. Tua hi Happy, tua jong hin chomkhat kahung kihoulim hon din. In u chu YouTube a chu na vet chai diu ahi tan. Hiche hi a in lui hin, a in thah lang jong ajo le, neo khat khat kap thei thei kan kap din tin. Happy kum 70 lang nahi ta na. Ka pu hi la dam nalai ham? Dam nalai chu. Ani 86 ahi dam, 7 ahi dam hi le ta. A hat sot ne na. A hat ta he tukum. Kum a chu phana chu, tukum hi. Vah ngap nalai ham? Ha? Vah le le ngap nalai ham? Vah ngap ta he, anat, anat ti vah. Tukum a hat na na ta pu. Happy, na changa na um ji hi nom na sa ji nam? Ko ya nom dam bo, i sol le ni um lo. I lu ne ding phat jong le tui va so pe ti ding um lo na. Ngap le ngap lo le, ima kiche che jeng, ki jeng jeng, i lung a vai le. Ki thu kha khan ta ki sa kit le na. A hai bo. Happy, Albert te hi amaho ucha hi mi ijat hiu ham? Li. Li na? Pasal ijat, numei ijat na? Numei ni, pasal ni. Ama hi len pen ham? Atah pen ham? Alen pen nu Vineta. Cha thum anei. Abana Vatpu hi ana. Abana tua gamdang a um ning hi, tua ka umpi pau hi. Aneo pen. Oh, bat hi alen jo chu na, mi upa na. Ta mi upa hi jo ta chu ma hi. Ama hi, ama thu hi neo khat ga kidong na na. Aneo lai a kona hi seimang mi ham, ahilou le seingai mi ham? Seingai e, seingai e, bat pu ve. Mi phatah, chapang phatah. Tuni a hi sei jong ke do na. Jong le. Mun khat na jong hi si ka pi hi, ahi ta ti jong sei jing lou na, ka pu hi ta ti jong sei jing lou. Ka nu ka pa hi ta ti jong sei jing lou na. Pum phat na pha jong ki bat pu hi. Ana hi chan a pha a pon a hi sikul kai a ka umpi na. Kin a bu ka honpi ta a u nu bi ni nu hi ta na. Kin a bu ka hon a amani sikul ka kaisa. A hung hon phat le cha ka ompi a, neh thei ka lahpi a, ka nehsa ka donsa. Pi a hung kap le hun ol ol a ka khai a ka hi le, pi na khai o kin. Ka hung phat phat kin khai na nge ati a va ka nusia na. Ane va pat na mi phat, chapang phatah a chu bat pu. Bat pu na. Tuni gei a pha. Pha doh pe. Apa hin ipi na toh ham? Sepai. Sepai na. Oh, hoilai posting ham tua hi? Ta hi na um na. Hi Singngat lang duty pu. Hapta khat le ni ve thum ve tabang hung geh dong a hi. Chu le che kit na. Chu le hapta khat tabang la khu hapta khat le ni ni tabang ni khat tabang hung. Chu le la hung kit ding na. Ai ta ha ka ka. Ha ka lo lo la na in kisa long kibui kit na. An kisa long ana kino. Sum le pai jong ama lo themkhat ahile. A sum dang muna ding la um lou na. Ama hi ningkum a chu hawaldar ka hi ta chu. Hawaldar na. Tua hi hoilai ta a posting na chu? Singngat na. Singngat na na. Nge, kipa me, happy. Tua hi, nang hi ipi natna na nei ham o pi? Junlhum. Junlhum diabetes na? Ipi titi na kivet kol ji nam pi? Ka hi doctor a hi ta hi, abang le i sa doctor pan na. Abang le ta ho, i chin i pui la ga da hi po le le a. Ka hai hai jeng hon ka pi. Ju don kha ji am chi pa hin? Hoi lang ju don dang. Ju don to jong kipol kha he. Ju du lou dan cha na. A du he. Ka phat dan a sei pe ta pi. Ka sei jou te. Na sei chai ta. Ka sei chai hon ta cha. Minute 5 ka ni kihou hon ahi ta. Pai, pai. Bai, hoi lang kona cha nahung gei hon. Phat lam sa. Chala hi ta. Henge kipa men, happy chan chu i kihou theina hung dam sot in lang na. I ham tia, Pathen in phat pha eipeh uva, damna ho eipeh uva le khatvei nivei na. Kei jong kahung vah thei kit le hung vah kit ji kati. Hung vah ji. Albert ho toh loi le pai khat tobang ana kium jeh a chu, tuna chu ngailutna nei tah chu kahung ahin. Hiche video hi nam mite tamtah in jong avet diu ahin. Kei hi, tulai pao a chu nahet lou din YouTuber kahin na. Chua hi mi tamtah hin tulai pao ti diam. Lan chi ko na mo. Hiche YouTuber ti ho khu kahin na. Chua hi mi chun avet teitei diu hin. Kihoulim jong ngai diu hin hung dam sot in lang. Teng le, kahung kit phat le vang chu, ipi ham khat beh chu, kei mel a namu ding ta hi, ipi ham khat beh in bolpeh kanop jeh a chu na. Hiche video jong kan sem pai pai hin tin. Adang chu, ahun le mun dungjui in na, kijot to tin. Teng le, bat jong hi, loi phatah ihi jeh a chu, nang jong chu ngailutna nei tah jong kan houpi hin tin. Happy seinom be nanei am, kipa thu ho naseinom ama le nahilou le. Ka kipah e, boina ho jong ka kipah in, china bol ho jong ka kipah in, hou ding ho jong ka kipah in na. Kihat talou na boi, thusei jong kijou talou, imacha ijom talou, an jong kinebut talou, tui jong kidonbut talou. Nahon hita hi, nahung uva, nahung idu a, hita kihou ding thei hi. Hiche beh hi kabol thei hita chu boi. Henge, henge, kipa mai, pi, tua hi na. Nang hi, ipi ti kasei dam le, akichai lang jong nahi tan, ateh lang nahi tan, tiang le, nathi masanga hi itobang hinkho ho kho man kit ding nanop khat penpen nei seipeh le chun na. Imacha hinkho man hi chu kimang le ti hi. Ka lungthim a um talou boi. Ata jing le thai le i ti kichei talou na. Hiche hi ka dei, hiche hi ka tup na kiti jong le. I tup jong thung talou di ti ta boi. I gel jong thung talou di na. Jing le ipi su, thai le ipi su, tujan ipi i su i la het ding. Pathen khut a um ti hi ta na. Hi ahi. Imacha ka kinepna jong um talou, hiche, sing ka tin, hiche bol ding ti jong ka kinep pha talou. Okay. Hinge lungmong sel a che thei nahi tan na, nang jong, na tute ho jong mi tobang a kingolsah jong um pouvin, teng le na chate ho hi in, na mo te ho, na tute ho jong na. Apha thei mama uvin, cha hi nang a ta lungmon um ta hi tai. Amo te ong pha na, pha thei u, gilou um lou u. Ka chate ong gilou um lou u na, mo. Ka la khat la loi ho khat ta ju don kha ve le na. A kham ni jong, a di ni jong, ni don chu na. A kham ni jong um ni, a kitom ni jong um ni. Ju kham chu na. Sei thei hi lou hen te. A pha thei u, ka chate, ka mo te, ka tute, ong pha thei u, koima. Hiche hi a ngol ding, hiche hi hei te ti ding um lou. Pha thei u chu. Okay. Kipa me Happy. Chu chan chu i kihou thei tin, kichibai te. Nang hung dam sial sial in a. Ale, ale. Adang. Tua chu. Message mi ko min thot chu. Baipa Albert pi toh kahung kihoulim hon in. A in hi chi house tour bol theina chi jong behseh tapon cha cha athah jo chu na, athah jo sa athah pen u. Building in asah hin, a film thona sunga asah hin. Cha chu i vet diu hin tin. I che thei diu ta. Che ta ka na. Che ka keng chu ta. Hoi tro, hoi tro hung phot tro. Tua chu di hi ve ta. Na bol chu na bol ta. Ta, ta. I ka che pai lou diu. In thah sah langa chu ka che diu. Agar. Tua hi, ahi chi, a in u hi chu hi in, hi jong le chi a hoimo behseh na chi hau ko tin. But in thah pen chu, in vetsah diu chu chu, ka sei tabang a chu. Ka pa te no. A film? Ka pa te no. Na in u chu. A film thona suma sa pen chu in vet diu. Ka film thona suma ka sa. Ka pa ka sa pi pa chu na. Okay. Cheu le, cheu te. Keng in hung to hon na lai. Na val ne. Ai to zo pon te. Hai, ha, keng a ka che kit hon ti tai. Bai, kik o. Kik o bai. Kik sak ta. Kik thiam lou ye. Ka to de, ken kik na. Haokip color. Bai. Na in thah u chu na. Itia na sa pan ham? Kum masa bon ta lom. Ol ol ana ve. Sum themkhat kimu le, kibol ji, kinga ji. Phat thum phat li kinga ji na. Okay. Nge lam to sisi na sai to. Ken in jui hon tang. Ana. Ken hung ta. Happy bye bye. Lo tao dia, na pa na kicha. Gari na kik kit te. Anang mo. Ahing ta ve. Kei ka jao ji ve ta ve. Moi thei behseh uva na. Hang pa style lai bol. Piu. Piu. Ba em tha van hi ini jat ham? Ni 80 to 90 kikah hon a ve. 80 90. Ka thing hong khat ai. Khat he cha ha. Ha? Khat he. To. Volunteer hon. Khat. Volunteer hon ngai um na. Ni halong hi. To chu, ka haosapu na. Ka haosapu hi. Mi poimo in te na ve. Ipi ti dan a mi poimo ti chu? He thim he ka khu khom lou na so ta na. Ti chu, hong guard dan chu ve. Haosapu guard na. Okay. Chilai boy boy, no bi jong le na. A snop se le. A pala vara kan kap di chu. A hoi da. Chu chu i khat den den to. Chu machine ho chu. In thah u chu ka lung tauvin, chilai hi hi in. Snop se le. Song hi hin. Activa chu hi che. Thei De, oh, ka den, ka den. Cycle keng. In thah chu kilut tan, tua hi. Wow, nom de. Tin, tin le. Chulai a hi kot a um in. Kot a kona hi ilut le. Common room. Wow, nom e. Bai pang na tong thet in. Bol thai tian lam mo ba le zo ka kap chu. Lam sa bai chinung pi jing. Ai ta. Nan bol thai gut kha le. Chinung pi jing kicha jing la. Ai khat ta. Ka bol thai de chu. Cho na. Common room anom sel e. Lai hi kitchen ding hin tin, ding le. Lai hi bai pang na tong. Na kihoupi te. Ijat lut na sao ham. Bai. Lam sa le. Wah, mai dan na bai. Wah, cha ko ka. Bia na sei nom bai. Na to lai lai nang ba long kiphat lam. Bai, amo mo nga in hi na. Ni tia na kipat u ta. Kum ni lang hi te bai. Ka he ta he sot val ta na. Kum ni lang ta na. Ning kum kum masa chu ta le kilom. Sum dem kha kimol le kibol ji kinga ji na. Achu tua jong hi lakh ni le ti lang, interest a kila na. Kibol hi a, kijo gut hi a, kihe ta lou hi bai. Ama ma bai. Film tho na sum na mu ho a kona na sa ham? Jao chu bai. Chi thi pa vang hi jao mai thei na. Bo na vang hi lou na bai. Okay. Chi thi pa vang hi. A si jol ning chun hoilai pen na sa a? A si jol ning chu toilet la, toilet la. Mut ko na bai. Okay, okay. Acha, acha. Okay. A phatchom e na? Phatchom chu. Film tho phatchom tho e bo e. Okay, kipa umin. Bai tua hi, na in u size jong hin sei tang o, tua na thah sa pen u hi, chu pen hi tua i um na hi. Size na bai. A kiten na sot thim ta jong le ka het dan a hi. Chang hi 40 na bai. Lang side hi, lang hi 48 ha ha. Lien mong mong chu la na. Lien, mi ding a chu lien lou. Eiho ding a vang chu lien val ta kisa jou ta lou het thim. Bol chai tam na bol ding chu. Bol chai na he bai. Kilom mo sana nang va lut jing bai. Kilom mo sana nang he dia. Bai mo mo nga na. Hichi in hi kon na design ong le mo mo nga. Nan sei, nan sei na ja cha na mai. Nal cho ta ta a design hi na. Design um lou. Abul a. In sa ding a ka kigot be lou na. Yo, kiti na chu ka inu lui val ta be sa na. Sa ding. Okay. Ka ti leu. Abul a hi a size jong khe lou. Pat di pat sum ne hot kan mu phat va chu. Size an te va ka bol ji ko chu. Yo, hi pre-plan um lou. A khum, a sagu kan tung va le. A ban ding chu. Sa sun di bo ha. Kiti sa sun, sa sun a thi. A design chu na chi masat lou na. Chi masat lou. Abul a. Abul a hi chilang hi kitchen ding a ka koi kit u. Chilang hi common room ti ka tiu na. Chu kan bol bol kit va. Hi hoi jon ti ka ti phal ve ta ka khel jing u na. Ana tong jong hi ka paneo ngin na. Okay, hoi mong mong. Mi jong ha la be se lou mai thei jong le hoi tho tho. Okay, bai, ti chu pon tin he nui la hoi lam ha. Hoi nung en te bai. Zo le, ka bol ta de, mun dang na, na bol ta nge. Tong phot, oh, zo le kan ni khat de chu. Chu chu hin tin, chu hi kitchen de hin tin na. This is their kitchen. Hiche hi suitcase a hi sum um lou ham o? Ting le, hiche common room ahin, common room gei a hiche hi room khat aum in. Hiche ki khat beh nai pon. Kisa i khat nai behseh lou hen chulai. Tai nai lou hin. Ting le lai hi. Lai hi kasei kit lou le. Room khat ahi kit na lai hi. Lai room khat ahi in. Lai hi jou a room pen chu ahi in. Jou a room pen chu ahi in. Ting le. Okay. Chulai ipi room ham ga vet pai te. Toilet de he che. Che. Washroom. Washing room. Bathroom de he. Chulai. Bathroom hin. Tin na. Che toilet na. Chulai he. Ahsi jol ning a tho jia chu, che kum en hi. A cho he na. Ahsi jol ning jia chu hi. Ahsi jol ning tin jia chu che cho doh he na. A chunga che tau te. A chung lang. A chung lang che u tin. Chung lang. Chung lang a pat na hung nung tho la. Yes. View nop dan chu. Ken nang lungset themnu, tia ka kou ding. Ahi. Balcony de he. BALCONY, balcony. Room khat um kit in. Ken nang lungset themnu, tia ka kou ding. Last room ahi tai che. Last room. Room khat. Ante. Tunia dinga chu, hintin. Bai, ji nei din ati tam mo mo nga he. Ken ama. Kho ta busy kinei ta, nu din nunga bon kinei lou a. Nunga ka nei poi. Ta ta. Ji nei nom lou le nunga nei lou se. Nunga na dei um lou ham ahilou le, an dei um lou ham? I dei jong um, kei ka dei jong um na ve. Le. Bohemian na ve. Khal chu. Koi ji kam sei chu ve. Ji ka nei nom na he le na. Tu phat lai ta he. He san ha lai hin ten na. Nunga nei a lam bui chu. Tulai generation chu na. He chu na, he chu na. He san ha lai ta dongma nei lou ding na. Ji chu jing. Bai mo mo ana. Nunga an hel ti ho um tho vang. Nunga an hel. An hel. Um mo lou pe bai. Oh, itobang ho khun an hel ji vang. Itobang ho ti mo nunga hin ji la. An hel ho tu hoi tho vang. Hoi mo lou e bai. Jong le mihem chu ilung dia kibang lou chu la. Ei dei lou chu min nunga dei kit na ve. Ti hi ti tabang chu, hin khui. Dei chu. Mi khat in dei chu ken ka dei be lou le. Ka dei be kit lou ding. Ken ka dei khat chu. Aman in dei kit lou ding. Ama chu midang khat a dei kit ding. A dei pa chu midang in a dei kit ding. Ama in dei kit lou. Chi tabang ahi tai um na ve. Circle tabang um. Hita khat in an dei a, khat in an dei bek a le avang pha ti de ta chu. Avang chu ho khat ve ve le sot kit lou na. An dei bek le na. An dei bek le. Nal ta chu. Nal mo mo. Bai to hi na. Film langa hi itobang project ho hi na nei em? Film project hi na ve. Sei thei chat chu ka nei lou na. Jong le. Nga, jong ka nga got ta chu. Film lang ong. Ipi tia. Kipan pan pan a ti dia. Kipan pan jong le min a kipan pan a koi vang a chaina lang ji ta ka ti. Ipi ti na ti ham film na tho le. Nom ka sa chu jong le na bai. Eimi chu khangtou mo jep a na. Kivahna thei hilou jeh chu. Ne chu le mi upa, tua jong kei kom lou le. Poimo sah na hilou bui chu. Mi upa nahi chu na. Ya chu na. Chu mi upa bui na. Mi upa te hilou ho jong chu ka oimo poi na. Mi upa nahi chu an deilou chun hin chan mai hen na. Chan mai hen kho poi na ve. Bai, thu khat dong lang na. In hi na. Alhangpi a hi ijat ho tabang na suhchai tam sum hi. Hita apuna kijang lou hi ja na ve. Kei them lou chu. Example a chu alhangpi khat na. Alhangpi khat a vang chu. 15 vang chu. 15 lakhs. Val mai thei ta chu. Ka ginchat dan a na. Achai chan a hi 30 ho beh hung lut di chu na. Ti chu. Tua lhangpi khat chu ei tho tai jong le. Aum lou tam thon lai na. Furniture them them ho jong chu nan atha tha nan ni khat nge jong jalai mu ai mai te na. Ai jong hi tam jo hung lut kit ding na. Sum lut na ding en ta chu bai tua. Hoi, henge, kipa mai, bai. Ana um a, chomkhat beh nang kithopi an kitia. Ni kithopi ta sela. Ti kho dia. Tua nong mai mai ang kithopi ta na. Chong chu um ta chu la na. Che mo a drill na. Gui le le. Na kil gu nam tai. Ga ki kil ham kiti chu. Ka kil dan na vet dam bai. Okay, vet thei. Ai a. Ju don kham kati le, adon kha poi ti ang chala happy chun. Ya. Khut thim dan dan hong ve ta. Nang to mo la nei lou, amel la hoi kit na. Bai. Min jan te bai. Ve ta, ve ta. In jong building na kisa doh kit ta. Ting le. A boss pa jong hi sepai kit na. Ting le. Sepai police, ama hi sepai police. Actor hi kit na. Eh, ha. Mi actor ho ne to la dai. Nom ta in tang o bai. Eh, nom ta man len khui na bai. Lut thei na ka na. A chu pa chu. Hai ha, bai. Tua na. Project hi adang na la lou mong mong tam? La di jong um lou pi bai tulai ta na. Tin pe kisei le. Um lou chu. Mi nou loi ho, khu la, mi sia khu. Eh, mo, la ko chala. Kiti le mo, celebrity mo mo, eh, mo a, mo kithopi na khat veve in ko va le kichi bou chu bai. Ahivanga, mai pha pa chat na lang vang chu ipon na jong le. Actor ahung i khat, ahung tha ti diam, ahung minthang tha ti diam ho la hi, nang hi ngai jong kan ngaisang pen na, tiang le acting jong hi na. Kam thi min a ta mai. Ai di e ta ta, acting na jong chu. Sei phat ta ta, na chi na jo ja, nang a best. Ai di e. Ikeu nia jong ka sei ta chu la. Na acting chu na. Gun e i khat hi chu, ipi tia natural ka sa na. Tabang um khu la, Upa Lenkom ho jong na. Tabang khat na. Upa Lenkom ho chu, adang ho, athimpui kati nei lou na. Atha, alui lang jep ma da chu Upa Lenkom ho, acting ho natural val na. Upa Lenkom to, na mel hon jong hi, ipi tia, na ti vo na, jong hi na ki, akibah na khat ta um chu. Hei ha. Mi tibang hi ana bai. Ani bol fu e tia, mi kha, ani bol fu e ti jong le lang kha chu. Chu. Ana koi ti jong um kit na. Hin tu pi nge bai hin kilo. Chula he di ko ma. Gam hoi si di lo kit na. Oh, ham. Wa, chu kati chu bai. Kipana. Bai, a color hi ipi color diu ham, ipi color, abang hi? Off white kati thim na. Fresh lang lang bol lang kati. Ei ki fresh hi jong le in be fresh an kati. Ei fresh lo, in fresh jong le kitu kit lo na ei bang a chu. Bai, question khat kan doh di. Nung bai. Man with beard na, beard ati beard ti ha. Ti na, khamul ho na. Hichi nal na sam ahilou le, abei ho nal na sam? Akilompi ma na ve, kilompi lou ma na. Kei chu kanei jeh a kadei lou mai thei, hai lou na. Kanei a kon kadei lou chu ahivang a hung khang na. Kilo, mi na kilo me ti ji chu ahivang a chu. Thei dam na chu a khang a, khang hat jing. Sunday a kikhom ding a bol khu. Nilhah lang. Nilhah lang lom lom chu lou na. Tuesday nilhah le khun a bet ji ta chu. A khan dan na ta ta. Khang a khang. Sal ho a hi. Pa em lou. Ale numei itobang dei am bai? Numei? Itobang ho khu ji dinga na dei am, nang chu mi upa na hin na. Numei hi itobang ho na dei am? Ipi kilo dam bai. I pa dinga chu, ei sanga i inkote toh kiha vop dei a. Inkote toh kiha vop ding chu, inkote toh vop thei ding chu dei um jing lou dei ha. Inkote toh kivop thei lou ding chu na dei lou na. Ipi kilo dam na. Ahi dem. Masang bang chu la kihe lou a na. Ajo khat le, na jinu nung in jam le le khan na che, na pa mai. Tu chu kichat um pen ahi tai. Tu bo, chat um dan na. Bai chi na man lou ham? Chu, o den e bai. O den e chu. Ipi ham o den? Mat thei talou chu. Asa. Asunga na. Chi man chu. Ipi ti i khat dong chu chu. Ipi ti la do le tam ka lung kham ta ta. Thi na he pa chu ham? Na he pa chu. Ka he pa. Na he pa chu, na he pa chu. Ni chu ta ni na na. Thi man pa. A thi mang. A thi man. Nek nek pa chu. Bai, pida sikhar ne lo ha? Ha? Pida sikhar ne lo ha? Ka du lo chu bai ke. Sikhar ne hoi na vet da tho. Ka nam ka ga nom lo na. Ka vet, ami, mi sei de la, ami kin i vet da lo na. A nam pa ko. Ami tu vet da lo na. A nam pa ko na. A nam pa bang ko. Ana lo hon. Ki ngai nom lo chu bai. An ne. Potdoh thei talou ham o? Ipi ti ong? Lungkham tai. तेरे लिए जिया मैं खुद को दे दूं। Bai, lasa hi na. Lasa hi na lunglut tho am? Ka lunglut a lyrics hi na. Ka thu hoi lou in tin. A phuh pa hi na. Ha? A phuh pa na. A phuh pa hi lou a. A lyrics ti dan chu. Ka bai thei lou. La ka bai thei lou. A bul ho kan het ya. A ban chu content ni thei ji ta lou. Ya. La ka sa ding a lyrics pa na. La ka sa ngai te te. Ni bui bui ta ta te ba. Interview bol a pu pa la nu tangan sa sa ka nui ja. Kia long ka nui ja na la. Ano a ka ve la ka nui ja. Ka hung, nin ve na, ka hung nui do le che. Hung nui do ching ching do na. Carry on, carry on ka ti jeng chu. Sa thau ta na. Hostel le lai nunga. Nunga a room khat ai bol lai lo. Koi in an nal tho chu chu chu. Ka nervous tho he bai ni chu. Na nervous tho chu na. Valentine. A guitar pe di jong chu, a beat jong chu ka pe hil tha ai. A chu kuna bai. A guitar ko, pai man pen chu. Iti a ki hu ipi. Guitar to kibang ai vang a chung lang ko na. A ki kibang lou, ahivang a meh dan khu. A chung lang guitar string khu gup hi ana. Ukulele khu ni, li hi ana. A chunga teni khu umlou dan a igel ana, guitar pe ai na. A chunga teni khu umlou dan a igel de. Ji ho bang chu chunga teni umlou a le, a meh di um talou chu chung lang. Nui lang pa u meh di ta. Koi tup na ding a ka koi na. A jo ai thei chu la, hai ti vang a. Jong ka ginchat sang a na. Na cha. Ai wa sar hoi lai nam ho de. Hung kil phei di long. Ai, mama. Ei, ka. Hai, ni ka um chu. Kai he, cycle um in. Ye, cycle hi mi dang a toh jat chom be hin na. A pit pit jong um chu. Hoilai ta pit pit chu. Pit pit pit. Nasa mong mong. Bai, na cycle ijat la ham? 12 bai. Ha? 12 eh. 26. 12. 12. Yes. Nang sei kha mo chi? Ka YouTube a ka sei chu bai. Khai kha le ka khai ja. Ha? Kha le ka khai ja. Ka khai ya, ka khai ya. Ting la try headlight jong me. Ang mo va. Oh, ti jong thei. A cycle kong thei te. Okay, chin, ama cycle chu. Cycle ke. Cycle jat chom chu kong thei. Sunga blue pa ko. Kap su ta. Kong thei chu ana ve hon ta. Lungdei nang toh lenkhom ding ka gel ji teng ka nung a lal ji. Lunggel jong gel thei louvin koma len ni ka nom in. Hinla phat le nikhon ei phal thei poi ka hin lungsetna hi. Nei hin song lal hi o. Ni khat kan mu. Sunam. Come on. Cycle jong ka lhai chai tan. Tua hi a in te a view. Hiche lai a um chun Albert ngaipi. Okay. Neo khat ngei dia na pau lou le microphone kimang lou hi ana. Manda jeng te na. Tunia dia chu ka vlog bol chu achai nai tan tin. Ama jong a in thah ding hi atohna hi na pan lheh jeng in amel jong hi ahoi tapon na. Tunia dia vang chu fresh doh jou talou hi jong le. An sa chai lang le hung fresh kit di hin tin. Bai tuni kahung suboi chang chu ipi ti na gel a. Nang suboi lou pia. Nang na nop nop na kikap a. Kei ka nop nop ka kibol a, chomkhat nang kithupi. Kei chu nang vlog nang bol a, chomcha khat nang tupi le le, jong chu kei a dia lo hin na. Kipa ma. Kei chu vlog bol di si khe khala hung kei pon na, jong le, mihem khat chu. Ken sum le pai kahung pi sanga chu na. Ka mel a kahung a na. Biam. Natoh le jong kitoh hu jou poi jong le, ka mel beh kahung kimupi, tia ga um khom hi, kingailutna khat ahi in na. Sum le pai kipe sanga chia chu. Kahung in vlog hi thupi behseh pon jong le, YouTube nei khat ki chia chu i vahna, i khatna ti chu tabang a chu, kan i khat mai mai hin tin na, nang chu, ti chu ni kia. Bai, na in sah hi, tu pung ijat chan chan na sah ji ham lang hin, ni jan lang hi. Achai. Hi a kot kha pa ki a na. Achaina chan chan ki um i, khat vei vei le, bol ding um le, ki le va na. Tua jan an toh u nam tun pha. Kong khat kitong in tin, bu ne, bu ka kine in tin, kong kit le ka ti a na. Okay. Ange. Bai, chaina seinom nei le na. Ka pa me bai. Loi chai cha chu, pia. Nang ba ang chu na, special deu ang chu, kan ki gel a ta loi le pai ta na. Kan lo bol lo, cha ki bol jing na. Chi ki het ding na. Tua nang banga hi. An sa jo lang le ong na. Asunga um di jong hi na. Ngaito in lang. Ahivanga in tabang banga hoi ding, pha ding na. Amel bouseh hoi lou ding. Ai khat jong hoi ding. Abona hoi ding. Abadi jong hoi ding. Asum jong hoi ngai jo na. Asum jong hoi ngai. Asum hoi lou le. E kho kho jing le bui ta chu na. Di e. Nge bai, chan chu ibol thei na, vlog kabol na chu jong chan chu hitan tin na. Ngailutna jal a kihung ahi ti chu. Chaina ho. Ka kisat te. Ho he. Ho he na. Kong kisat chai tauvin, chan chu kan bol thei uvin te. Bye bye. Henge, damsel lang in hi nomsel in sa chai hon to bai. Bye bye. Sei tabang a chu, film tho jeh a na sah doh a hi kei jong kan kithangat pin na. Eimi Kuki sunga jong tabang in hi film tho jeh a sah doh hi koima cha um nai behseh lou hin na. Cha hi film na tho jeh a tabang building in nan sah doh hi. Kipapi um e ti chu kan sei hin tin te le. In ni ham ta na hung hon, nan hon phat le. Invitation chu example a chu special thei nan nei pe jong le chun na. Bai tabang tabang hi um de ti ho na. WhatsApp jong na man ta lou na. Okay. A number vang chun kipe pon ti na koima. Nge bai, sei nom le, chaina. Kipa me, nung visit na bai. Ipi le, ama sang ka seipi tan. Ipi le, en te jouse, ngailut jal in, subscribe nai lou ma le na. Subscribe in ve lang. Kei jong, ka hong tha li li in. Subscribe nai lou na, na subscribe vin. Nge, description a jong koipi na nge, anoi in na. Chu chu hin na. Tua subscribe a ijat nei ta mo? Ka hello chu lo bai. Net nom lo na. Nang ni na vetpi ta la bai. Okay. Henge. Chan chu in ten na bai. Pupa la vang chu tuni chu sa da mai nang. Ma sai sa vang chu. Nal mong mong. Tuni hong bang in na bai. Kit hong ba ji ta bai. Achu he nu to, ikhat ground e pur tia ma khun. So, ka lai hona, henu jong chu phakei na, hepi jong chu ka houpin, henu chu jam ta ka hung vah kit lang le na, ola ka houpi thei le, ka houpi ding, ka houpi mo le, kho dih lou. Tin le, boss pa jong um pet hi khatvei kituh kha in lang, khatvei kihoupi in lang na, le. Sin, tin le, ama hi, i ga het diu chu, Albert hi, api sei tabang a chu mi phatah ahin, ita tuni chan a hi, kama a thil imacha bol kha nai poi ti na tabang a hi, nung um to peh di, ti kan deisah hin tin na, tin le nu le pa thu oi thei, tin le ju le sa lop lou mi, Pathen hi actor khat nung hi ding, tin le film line jong ngah ding bou nan sei go jin na, cha hin ngah hi in lang, tin le chi jom jing in ti chu chaina kan sei hin ti o bai. Nge bai, nge bai. Pa me, bye bye, ve jouse.